Aleluia, das tume ek rat lashi kathe ande Europa, ando anav le Isusosko Kristosko, katar e Bibliko Romani International Shkola Bris. Ages kamav te phenav te sfintsol tume o Del, savoren kai aven andre, amaro phral o Giuliano, o Morinka si akana andre, mangas te sfintsol tume o Del, o pastor o Roka si andre, amaro phral o Laci si andre, o Johnny si andre, ai mangav tume savoren te jutin ma te keras teilen, baro divano si ma ages te phenav tumenge, o Gino te sfintsol tu o Del phrala, o Moses, Laubinga, hallo mein Bruder. Toni te sfintsol tu o Del. Ai sa kadala jene kai si, derekno phrala, jutin ma te keras teilen. Ai me phenav te sfintsol tume o Del, savoren, vi kon dikhela recorded kado video, ages si ek message mai bute jenenge te phenav tumenge chaches. Adriano te sfintsol tu o Del, keren please teilen, sai vremea, Valo te sfintsol tu o Del, muro phral. Savoren te sfintsol tume o Jesus. Hallo, te sfintsol tume o Del savoren. Johnny te sfintsol tu o Del. Laci te sfintsol tu o Del. Keren teilen, mangav tume. David te sfintsol tu o Del, Zoni te sfintsol tume o Del savoren, muro phral. Ages sim raduime, ages te avel ame ek sfintsome Abend, sfintsome periat. Ai vi le jenen kai dikhen amborim andel aver thema, la Amerikake, var ande Latin Amerika, kai si lende ges, te sfintsol tume o Del, te del tume o Del ek bahtalo sfintsome ges, ai kon dikhela recorded sa kada te sfintsol tume o Del o Sfinto. Ande Biblia, ande vorba le Devleski ramol ke sfintsome te avel o manush kai shunel kai vorba le Devleski. No me mangav kodo sfintsomos so shinavel o Del anda peski vorba, te avel pe tumende savorende. Kamav khansi te jukrav, sostar te chidas ame mai but jene, ke ages si ma ek vorba mai bute jenenge, sostar ke ande kadala live aven manush kai si kristianuria, ai trubul le varesoski vorba katar o Del, ande kado live aven manush kai si servitoria, kai servin andel khangeria, vi len trubul le vorba katar o Del, pastoruria aven, te sfintsol le o Del, aven manush kai nai ek felo amensa ando pachamo, phenas sar katolikuria, var Zeugen Jehovas, Svetki Jehovi, var protestanturia, ai pe kadala live aven, kana kerav, vi manush muslimanuria, kai si mohamedanuria, muslimanuria, kai si ando moslem kai pachan. Ai me mangav savorenge vareso katar o Del, jutimasa katar o Del, te avel sakone manusheske vorba le Devleski. Mangav tume te hulaven, ai te jutin ame ande kado, keren buchi le Devleske, ke hulaven, kashti te resel ka but manush te shunen kai vorba e sfinto le Devleski. De but vremea chi mai sim po live, ai phenav tumenge chaches, ke fer de atunchi thama pe kadala live, kana del ma o Del vareso tumenge po live, po internet, te phenav vareso. Ai kamav te phenav tumenge mai anglal, uni jene kai jukren ke amborim si ma ek message te boldav varekaske vorba, vorke te dukhavav varekas, vorke ande politika te rimov varekas. Me kadala jili chi kerav, ke trubul te daras ame katar o Del, ame keras kado programo pe ek sama. Katar o Del te las, ai te tradas kal narodo, kal manush tumende. Anda kodo me chi kerav kasave bucha, o Del te arakhel ai te firil, so kerav si e vorba le Devleski te hulavav, tusa phrala kai avilan ages, tusa pheo kai avilan ages, te san servitoro, pastoro, manush kai keres bucha andel khangeria, te sfintsol tu o Del, Jimmy muro phral, te sfintsol tu o Del, nais Devleske ke avilan kathe te ashunes. Haide amensa ages, hai ashun kai vorba le Devleski, hai de kada vremea ka del o juvindos, te sfintsol o Del tut, cho kher, sa chi familia, hai sa le jenen kai san opral, hai mai palal kerav tuke telefono, Jimmy, kamlem te dav tusa duma, hai vi che dadesa. Akana kamas te hulavas tumensa e vorba e juvindi le Devleski. Sar kai phendem, man nai ma message rimomaske, man nai ma message te dukhavav varekas, var politika te keras ande buchi le Devleski. Ande buchi le Devleski trubul te phenas sostar sam kathe opre, te phenas pa Del, ai pa leski buchi. Anda kodo phenem sakoneske si vareso. No te sfintsol tume o Del savoren, Kana gotovo pričomos te keras vi rudžimata, ke si ame uni rudžimata te keras. Ai kamav adžes si ma ek teksto anda 2 Kronik, anda 2 Kronik, kapitel 26. Kote ramol pe pa jek lider, kon birila te ramol, 2 Kronik, kapitel 26. Kote ramol pe pa trin fealurea leaders. Leiter, manuš kaj phiravena e buči le Devleski. Ai kodo šaj lel la svako pe peste, vi tu, phrala, te san amborim kristijano, vi tu, phejo, ai sa l manuš šaj len e vorba le Devleski pe peste, ke bahtalos o manuš kaj lel e vorba le Devleski pe peste, ke les pe tuk svincomo, glašimo, pača, hodina. Te svincol tu o Del, pastor Janko, beš amenca ando programo, ai phen če nepocenge te keren teilen, te hulaven amenca. Ai te žutin ma ke kada buči te aresel e vorba le Devleski mai angle. Sa kada lolea kaj si amende o co-pastor, te svincol tu o Del, babač anda Bochum, te svincol tu o Del, o babač o kaver, Leo Josko, te svincol tu o Del. Ai savoren te svincol tume o Del. O tema si, te birina te ramon mange varekon, 2 Kronik, kapitel 26. Sar ramona akana l phral anda Av manuš rudžimasko, 2 Kronik, kapitel 26, a o divano žal pal leaders, ai pal manuš kangereange. Adžes te avel ek interesno pričomo, manglemas te thon kan. Kote ramol pa jek lider, kaj vi lesko dad sas lidero, phenav vorta romanes, lider si vorba angležicko, nemcicka phenel pe Leiter, a romanes bušol o phiraitori kaj phiravel e kumpania le Devleski. Pe koda vremea sas duj fealurea leaders kaj phiravena e kumpania le Devleski. Sas jek data o amperato, ai dujto ženo sas o rašaj. O rašaj hai o amperato, duj fealurea manuš sas, ai varkuko phiravelas o narodo le Devlesko, kodola sas pe koda vremea le leaders, kado si ando Purano Testamento. Ke ando Nevo Testamento, sa kodola duj ministerurea, ve amperato, ve o rašaj, kerda le o Del ando Kristo jek. O Kristo sas vi amperato, ai vi rašaj. Ai vi ande vurma phenel meklea peske narodos vi amperaci, ai vi raša. No, kamav adžes te dav tumenca duma pa ek manuš kaj bušolas Uzia. Kodo manuš sas, kana mulo lesko dad, vi lesko dad sas amperato le žudovongo. Ai vi vo sas lider, vi vo phiravelas e buči le Devleski, vi vo kerelas e buči le Devleski, ma ramol ke kerelas e buči le Devleski, numa bi lesko, nas lesko ilo paše kaj dželas so kerelas. Kana mulo kodo amperato, ašlo lesko šav. O šav bušolas Uzia, ai sas 16 beršengo, kana thode les les amperato. Amperato kana thonas le manušes, kodo manuš kerdžolas o lider, o Leiter, o phiraitori katar e kumpania le Devleski, o lider, o Leiter sas les autorita, o lider, o Leiter sas les kamin, o lider, o Leiter lenas pe sa kukula aver pala leste. Numa kana ramol ke ka kodo baro lider, makar te ke sas terno, mai sas ek buči. Ai kamav te žav tumenca profunda ande vorba le Devleski, ai ramol pe te žana ando verso 5, ramol kada. Ke rodelas le Devles. Dikhes, vi o lider o mai baro trubul te rodes le Devles. Adžes kamav te phenav tuke, phrala, tumenge servitorea, tumenge pastorea, a o pervo mange. O lider, o Leiter, trubul te rodel le Devles. Ai dikh sar ramol. Rodelas le Devles, kaj či ži kana o Zaharia, jek manuš Devlesko, servitoro Devlesko, sičarelas les. Ašun akana. Lesko lider, opral pa leste sas o Del, numa maškar o Del mai sas varekon ande lesko trajo, ek profeto, jek rašaj, ek servitoro, jek pastoro, jek lidero, kaj ramol ke sičarelas kodole terne amperatos. Kodo sas o Zaharia. Vo sičarelas les, te daral katar o Del, hai te phirel ande l droma, ande voja le Devleski. Hai ramol pe kade ando verso 5, kaj či sode rodelas o amperato, o lider, le Devles, kaj či sode o lidero lesko, o Zaharias, trailas, kaj či mekelas o Del te anklel leske sako felo so azbal. Šun akana, o sukses, o Erfolg, jekhe pastoroske, lideroske, džilabatoroske, kandidatoske, diakonoske, o evangelisto, pastoro, apostolo, aj so godi keres ande buči le Devleski, kaj či žal tuke mišto, jekh data so rodes katar o Del, dujto, so des san talavas čire sičaritorosko, či le liderosko, trito, kontra il ando respekto, ande dar, ande voja le Devleski. Kodola trin punkturia keren sukses, sukses bušol te anklel tuke. Romane se mothav vizil tuke, žal tuke džela, ramol sa so azbalas ando vas, o Del delas žutoro pestar ka kodo manuš. O Del žutilas les, aj ramol katka ande vorba, foruria, thana, kaj lesko dad hasarda le, territorium, von erilas palpale. Kamel te mothol, kana san ande voja le Devleski, kana respektis daras katar o Del, kana si pe tut ek lider, san tala autoriteta, vi tu korko kaj san ande autoriteta, san tala ka autoriteta maj bari tutar thodini, kana tu sičos, haj kana tu rodes le Devles. Kadala dželi si Bedingungen. Bedingungen bušon condition. Kado naj zakono, numa e Biblia phenel kon rodel kodos te arakhel. Anda kodo kana jekh servitoro pherel kadala buča, o Del kerel pesko part, pesko Teil, peski parta, aj so kerel o Del, svincol aj žutil kodole servitoros, kodole lideros, katka ramol vi territorium kaj lesko dad hasarda, vo nerilas palpale. Bušol neril khangeria, neril foruria, neril thema, neril kothe kaj žal, dobil, neril. Aj maj ramol ek vorba, vi lenge dušmaja ampečinas pe lenca, aj tradenas leske podarki. Sostar? Ke dikenas ke le Devlesko vas si lesa. Kana l manuš diken ke le Devlesko vas si tusa, ambolden pe le manuš karing tute. Žutin tu le manuš. Den tu podarka le manuš. Aj ramol kada, ke kerdžilo vestime. Žanen so bušol vestime, na? Vestime bušol ke žalas leski vasta. Phirelas pa leste e vasta, sar phenen amare lovarea, o hiro phirelas pa leste. Če amperato si, če manuš si, kon si kado. Čačes kana kerel o Del jekhe manušesa buči, kodo manuš ašel ande vasta. Mangla varekon rudžimo te žanen ke keras rudžimo. Kana getova le pričomasa. Vorta kada sar phenes te vo. Kana le manuš le ande vorba le Devleski, o Del del peski parta, o žutimo. Haj kana del o Del pesko žutimo, ašel o manuš ande vasta. Numa na vasta čori, vastasa, vasta žal pa leste, ek vasta laši, kaj glorifil pe o Del, haj kodo manuš bareol leski autorita angle ande buči le Devleski. No kado gažo kerda kada buči, haj ramol akana desa interesni dželi pa leste, ke ramol pe ta kada, ke kodo amperato žanelas te vazdel turmuria. Turmuria bušol, nemcicka phenav Tower, Tower bušol ande ek foro pe koda vremea vazdenas le manuš jekh kher sar vrodži ek stilbo, maj vučo sar sa l khera, haj pe kodola khera thonas opral te len sama po foro, kana avel dušmano karing ko foro, kana či avel dušmano karing po foro, so kerdžol pe te avel le security. No dikh akana, kodo manuš, kodo lider, žanelas te vazdel towers. Žanelas te kerel e kumpania ande lesko foro kaj sas, le manuš kaj lenas pe pala leste, te aliaren pe safe, te aliaren pe sicher, te aliaren pe pevni, te aliaren pe ande pača. O čačo servitoro, o čačo lidero, či kerel la kumpania te daral, či votrevil la kumpania kaj lel pe pala leste, či daravel la khangeria, či thol preš pe khangeri, naj ke e khangeri daral lestar, te phenava kako hal ma kako pastoro, te phenava kako kako lidero mudarel ma, te phenava kako kako stecipil pe ma, del ma po lažav. Eta kadala dželi si kaj sikaven ke či san lidero ande voja le Devleski. Te san ande voja le Devleski, O narodo kai lel pe pala tute, aliarel pe safe, aliarel pe mišto, aliarel pe ande pača, sostar? Ke kako gažo vazdelas tower, ke so si o tower, so si e tora koda, e Tura Fela koda, o turm, o turmo si te lel pe sama, te na del dušmano andre. Šunen ke me si te avav tumenca ka interesni punkture akanaš. O čačo lidero si les jaka, na ferdi po mištimo so avel andre. O čačo lidero dikel hai lel sama pe kangeri, var pe misiona, var pe škola, vi kana dušmano čoral kamel te del andre. Ke o lidero čačo žanel sar te vazdel towers, žanel ke vazdel manušen kai postin anda leski buči, var anda e kangeri, kai rudžin anda e buči, hai kai diken le manuš spirituel. Ke o manuš anda pesko gindo, o manuš pe peske jaka aver falo dikel, ando mas, hai ando duho dikel pe aver falo le dželi. Anda kodo o tower bušol dikimo duhosko, sostar? Ke dikimo opral dikes tele. Le manuš diken telal opre. Kodo si masesko dikimo. O masesko dikimo si les limita, si les granica. O masesko dikimo meazon amenge uni dželi ke laše, ai von nai laše. O masesko dikimo meazila la Eva ke mišto si te hala anda e fruta, ai nas mišto. Ai sa kada kamav te phenav tuke, phrala. Si uni dželi kai pala čiro aliarimo, var pala muro aliarimo, pala čiro dikimo, var muro dikimo, o masesko, o manušicko, dikas le dželi jek falo. Numa na ak falo sar dikel le o Del. Ke o Del dikel le dželi opral. Hai le manuš kai si ando duho, le manuš kai si ande Biblia, le manuš kai si ande vorba, ande voja le Devleski, vi von diken le dželi opral. Hai kana dikes le dželi opral, aver falo dikes, aver dikimo si. Ai mek te aresav tu same akanaš kothe. Mai ramol ke mai kerde ak džela, ke dik, o manuš kana lel pe pala Del, o manuš kai rodel katar o Del, o manuš kai si lider pe leste, dik so ramol katka. Ke vazdelas ande pusta, ando desierto, ande pustinja, ande pustia, vazdelas hainga, putrelas hainga. Dik so kerel o manuš kai si o spirituel. O spirituel lidero, o spirituel ženo kai phiravel manušen po drom le Devlesko, kodo manuš ande pustia, kothe kai nai pai, kothe kai si čišai, kothe kai či žukres pai, kerel haing. So bušol kodo, phenav tumenge so bušol. But pastorea či aliaren vorta sar nakhel e kangeri o drom le Devlesa. E kangeri nakhel o drom le Devlesa, sa kade sar nakhenas vi le Žudaja, le Žudaja si ek exemplo amenge adžes, ke musas te nakhen anda Egipto, te den ando deserto, ando deserto nai pai, sa šukimo si, sa čišai si, porme te den ando them o svincomo, le svincomasko. No e kangeri ek falo drom kerel sa kada. E kangeri anklisti anda e lumni avri, numa butivar si la kangerea etapurea, kai si deserto. Si univar vremi kai či aliarel e kangere o Svinto Duho, či aliarel e kangere e zor, či aliarel e kangere e voja le Devleski, butivar e kangeri ande sa kadala 2000 berš de kin gelo taro Jezus, del ando deserto palpale, del ande lumnea palpale, del ando traio bezehalo palpale, del ando traio tunjariko palpale, del ando traio masesko palpale, hai akana si o pointo, ke but servitorea vazden pe kathe, panikin pe, daran, hai kamav te phenav tuke vareso. Vi von mothon amenge ke deserto si, ke nai pai, ke ando šukimo sam, ke kangeri la ando deserto, kamav te phenav tuke vareso. Čisosko artisto či san te des kodo po gor. Phenav tuke akana sostar. Ke či trubul o manuš baro godžaver te avel te del po gor kozar o guglo. Ai tu kames te sičares ame kozaro si guglo. Ke savoro žanas kozaro guglo. Nai musai baro artisto te aves te des po gor. Thos o nai ando zaro ai zumaves. But pastorea thon pe, ai mothon amenge, but liderurea thon pe, ke čori vremea, ke paluni vremea, ke rimome vremea si. Numa kado zvezno si ke savoro žanas kado. Numa o lidero čačo, žane so kerel, vorta ande kodea vremea putrel ando deserto haing. Žane so bušol haing? Ande phuv kai nai pai, rodes te anklel pai. Pai le trušalenge, paj le manušenge kaj si ando deserto, džanes so bušol kodo? Trajo, sastimo, pača, hodina, nevi zor te žan angle. Ke te sikavesa lenge tolna jesa, ke ande vremea e čorile, aj terdžos kote. Če fajda kerdan, ke vi von žanen korkore kote. E fajda keres, o žutimo keres, o Del pe kodo akharel manušen, te sikavel lenge o drom, kaj si o paj o žuvindo. Kana arakhes o paj o žuvindo, ek angeri, o narodo le Devlesko, le manuš, len nevi zor, len nevo hop, len nevo pačamo, aj si le zor te žan angle palpale, ando trajo le svincomasko. Žav tumenca akana maj angle. Diklen, jekh data sas o gažo arhitekto ke žanelas te vazdel towers, khera, aver data ramol ke ando deserto putrelas hainga, žanelas vi kodo te kerel, kanalurea pajeske te vazdel, aj maj ramol vareso, struguro bararelas. Kodo gažo delas pe gindo pe maj angle. Kodo gažo sas les e vremea, e kapacita, te rodel vi o svincomo peske narodoske kaj phiravel les. Ko struguro pe kodea vremea kerenas anda leste mol, aj mol sas te raduil le manušen sar vi adžes, e mol sas vi te desinficil le manušen, te maladžilake nasvalele, vareso rana pe lende, thonas pe mol pe kodea džela, te veselil le, te anel lenge svincomo. Ajta o lidero trubul te rodel te anel o svincomo po foro haj pe kumpania. O lidero čačo či anel dar pe kumpania haj po narodo, či anel žungale vorbi, o lidero čačo anel pača haj svincomo. Anda kodo phendem, phralale, me čitav ma pe kado kanalo, te arakhel ma o Del te phiril ma. Te rimov varikas, te stramiv varikas, ke či thoda ma o Del pe kodo. Kadala programurea si kerde, kana bušon Bibliake, Devleske, te svincos, te anes svincomo, te anes veselia, te anes radujala, te anes pagoimo. Na te thos panika haj dar ande l manuš. Haj te thos Spaltungen, split te keres, division te keres. Kadea džela naj katar o Del. Katar o Del, kana servil pe o Del pa tu, anes svincomo, pača haj hodina. Haj maj ramol ek džela. Ke drago sas leske te kerel buči kaj phuv. Drago sas leske te bararel. O lidero čačo, drago leske te bararel e buči le Devleski. O manuš, o farmari kaj bararel struguro var phaba var sogodi bararela, žanel ke pervo trubul te melarel pe, keske kado imperator ramol ke drago sas leske, dragosa i lesa kerelas kodea džela, vi te melarel pe kana, tertin kana hunavelas ande phuv, kana tholas e semunca, sas les gavda, vazdelas le baja opre. O lidero čačo naštil feri te porončil, keren kuko, keren kuča, keren kuko, keren kuča. O lidero čačo trubul vo korko te kerel savi buči, e angluni, te del čanga, te peravel pe tele, te melarel pe. Avav tumenca akana kak vorba. Pala but berš kaj kerav le Devleske buči, haj serviv le Devles. Pala but buča pačan ma, phralale, ke melarde ma. Me korko man, aj vi le manuš melaren ma kana kamen. Drago lenge te melaren ma, aj kamav te phenav tumenge vareso, mange inke maj drago si, kana melaren ma manuš, aj stramin ma pala čačimo le Devlesko. Ke o Del phenel ande peski vorba, ke raduime te aven kodola manuš. Svincome te aven kodola manuš, ka pala čačimo, haj pala vorba le Devleski varikon stramil le haj rimol le. Našti me te bunuiv pala kodo ke varikon rimol ma haj stramil ma pala čačimo. Pe kodo vazdav muro šoro opre, haj najsiv le Devleske, najis tuke, Devla. Kamav te žav tumenca maj angle, ke ramol ke kodo gažo sas baro vi pel ketani, te sa but ketani sas dala lesko vas. Manuš marimasko sas. O lidero čačo naj manuš kaj bešel ando skamin, naj manuš kaj kerel bešndo e buči. E gromni sas, bešelas aj čiravelas. Bešindoj či kerel pe buči. O lidero lašo rodel angluno te avel vi ando fronto, Kai janel ke e buchi le Devleski si ek marimo kai trubul te mares tu. Na marimo dabako, ke dikhen, palian boldine ja ladjela, mangav tumen na keren like ke shinjol anda internet. Na holeavon, please, pralale. Pala kodo keren var, mai mishto ramon vareso ke shinjol anda internet, na holeavon pe mande. O pastoro, o servitoro, o lider, kai phiravel narodo le Devlesko pala peste, kodo manush trubul te janel ke marimo si, ek fight. Numa phenav tumenge ke amboldine ja ladjela ka Del. Marimo bi dabako, bi holeako, bi dukhako, bi nasulimasko, o marimo kai phenel o Del ke mangel o Del te maras ame anda e buchi, si marimo po chachimo. Po chachimo le Devlesko, trubul te aves ek katana zurali, te janes te mares tu. Ramol, kai chi katani sas les, ke sas vi manush tala leski autorita thodine, hai tala koda autorita kerdas Abteilungen, kerdas pel kotorende, na sal katani ande pulko, mai but pulkurea sas katanenge, sostar, ke svako pe pesko than tholas. No dikh akana, mai seres tu ke vo o amperato kai sas, leste sas angluni autorita, ma vi pe leste hai sas autorita. Kon sas pe leste autorita? O servitoro, o pastoro kai busholas Zaharia. Dikh akana so kamel te phenel e vorba le Devleski, hai manglemas tumen savoren te ashunen. Ashunav de uni shon, de uni djes, sar manush maren pe ande djel, ande vorba, servin pe kanalonca, channels, kadalendar kai si kristianitska, kai si poprichomo, hai len, hai uzin kadala bucha, muro phral, te rimon, te meskerin, te stramin, te den po lajav manushen. Hai sikaven ke chi trubul autorita te avel pe lende, chi kamen te thon pel manush tala autorita. Ai me sum manush kai phenav o chachimo le Devlesko. Nai vorta kada angla Del. Uni manush phenen ferdi o Del si autorita, me thas ame tala Del, tala lesko vas, ma na tala manushengo. Ma kamav te phenav tumenge vareso, nai kada anda e vorba le Devleski. O Del si e angluni autorita. E angluni authority si ka Del. Numa ando traio pe kada phuv, ka peski khangeri, meklea o Del autoritet. Sakone manushes kai pachal ando Jesus Kristus si les own, peski eigene personally autoritet, numa ande khangeri, ando chidimo la khangereako, meklea o Del autoritaturea, kai ramol pe ando Efeza 4:11, ji ando 17 hai 18, le panj ministerurea kai mothol apostolo, profeto, evangelisto, pastoro, sicharitoro. Ramol kodola sel ministerurea kai si le autorita te bariaren la khangerea ando chachimo, ande musura le Kristoski, hai ando servimo te den andre. Na kana dikh, te si te uni phral, anav akana e vorba, maren pe ke o Del si yek autoritet, hai chi mai meklea o Del khanika, sal kaver manush si sakfalo, khanikaste nai autoritet, kamav te phenav tuke vareso. Kana rodes koda djela te keres, tu chi akceptis pe tute autoritet, janes so si kodo? Rebelo. Rebel bushol manush kai chi akceptil pe peste autoritet. Te lela sal manush kada te gindin, atunchi le panj ministerurea kai si dine katar o Del ande khangeri, te anen la khangerea ando servimo, te anen la khangerea ando leading, te lidin la khangerea, te provadjin la khangerea, te phiraven la khangerea, kodola panj ministerurea te nai, kamav te phenav tuke vareso, atunchi le manush aresen ferdi ando skepimo te prinjaren le Kristos, numa o traio nai ferdi te prinjaren le manush le Kristos, kodo si ek punkto kai avel o skepimo ando traio le manushesko. Numa anda punkto kai avel o skepimo ando traio le manushesko, kodo manush kerdjol khangeri vujem. Hai pala skepimo, ji kana avela o Kristo pala amende, kai rapture, kai Entrückung, Trubun kodola manuš te aven phirade po drom le Devlesko. Hai po drom le Devlesko, kamav te phenav tuke vareso, ke mai but si sar ferdi o skepimo. O skepimo si o mai baro. Numa po drom ži kana avela o Yesus pala amende, trubul la khangerea direkciona, Richtung, trubul la khangerea kerunko, trubul la khangerea drom. Hai pe kodo tradea o Del le ministerurea, kai si makhle katar Svinto Duho le Devlesko, kai si akharde katar o Del o juvindo, pe soste, te provadžin, te phiraven o narodo le Devlesko, te avel le autorite maškar e khangeri, te prinžaren kon si pe soste thodino, kašte sar kado gažo kana vazde pel but ketani, pel kotorende thodea le. Ke kodola manuš le makhle pe kodea sama, von si sar ek channel, ek kanalo, kai avel o svintsimo le Devlesko po narodo le Devlesko. Nai von mai bare sar le kaver žene, numa lenge autorite si mai bari. Anda kodo, var avela manuš terno, var phuro, či špiluil, či khelel rola. E džela si kon si makhlo pe kodea buči. Var avesa žungalo, var šukar, var phuro, var terno, var slabo, var thulo. Barvalo, čoho, či džinđol kodea. E podarka džinđol pe so akhardas tut o Del. Hai te si te akhardat o Del ande kodo ministrui te phiraves lesko narodo. E Biblia phenel ke o narodo le Devlesko si sar bakrore. Hai bakroren trubul le pastuho. Sa anda kodea mekel o Del pe phuv manušen, kai phiraven avre manušen ando anav le Devlesko. Ando skepimo nai konik maškar o Del ai tu. Ando skepimo si ferdi jekh manuš, o Yesus Kristus, o Šav le Devlesko, so podo ka skepimo ka del o Dad. Konik aver, maškar o Del o Dad hai o manuš o bezexalo, si jekh podo, si jekh manuš. Ai kodo manuš si o Yesus Kristus, o Šav le Devlesko. Numa ande buči le Devleski, ando traio le Devlesa, nai ferdi o Yesus, numa meklea o Del vi manušen, na te len le Kristosko than, kai žutin tu pe kadea phuv. Sar te žutin tu? Sar žutilas o Zaharia le amperatos ande leske autorite, kadea trubun manušen žutimo, pastorongo, servitorongo, kai si makhle katar o Del, kai anen lenge žutimo, katkar amol sičarelas les. Trubul škola, trubul sičarimo le manušes te žanel o manuš sar te phirel ando drom le Devlesko. Uni manuš ašunen, phenen kadala džes či trubul škola, či trubul doktrina, či trubul sičarimo, numa trubul ame baro ilo. No, phenas kadea, či dav čačimo la vorba, nai kadea. Dui dželi si kai trubul le manušes. Ilo baro, kamimo, numa vi prinžarimo ande vorba le Devleski. Ke te avela tu ferdi kamimo, ai či žanes kai te thos les. Šai irtis mange. Ande vorba le Devleski ramol ando Hosea 4:6, muro narodo hail, ke nai le prinžarimo. E vorba le Devleski phenel sar te dav duma 10.000 vorbi pe aver šiba so či aliaren le manuš, mai mišto panš te aliaren le manuš, aliarimos. Trubul aliarimo. O stevo ramol so vorta phenel ande vorba le Devleski, Johannes Evangelium 17:3. Kothe si o traio, kodo si o večno traio, te prinžaren le Dades, hai kodoles kas vo tradea, prinžarimos. O Kristo kana meklea kadea phuv, mai anglal meklea ek porončimo. O Big Commission kai si, o Missionsbefehl, hai phendea žan, keren le disiplurea, bolen le ando anav le Dadesko, le Šavesko, Svinto Duho, ai sičaren le, so me phendem tumenge. Ando Missionsbefehl si sičarimo. Anda kodo kamav te phenav tumenge, phralale, ke nai kadea sar mothon uni manuš ke trubul kamimo, a o sičarimo ciňaren les. Ande vorba ramol ando Efeza 4, 11, 12, 13, 17, hai mai angle, 18. O čačimo phendo ando kamimo. Dui dželi si. Čačimo trubul, ai kamimo. Ke phenav tumenge akana sar avel e džela o kamimo. Te gindinal manuš ke el kamimasa keren sa e buči le Devleski, či žal kadea, phenav tumenge akana sostar. Ke ando kamimo te nai čačimo, Čo kamimo langal. Džanes sos langal, pe pungo žal. Širikli pe jekh phag. Phenav tumenge akana sar. Te lenal manuš te mothon o kamimo sa. Dikh kaj šibin pe. Te si o kamimo sa, haj naj le doktrini, naj le sičarimata, ferdi kon pačal ando Jezus, kamav te phenav tumenge lašo message anden atunči. Atunči thon tume jekh vi le manušenca kaj si Zeugen Jehovas, Świadki Jehowy, bi te rimov kole manušen, no, no, te na liaren ma fel. Phenav, te naj doktrina khanč, atunči sa kada šaj aven vi Zeugen Jehovas, par šaj aven metodisturea, šaj aven baptisturea, šaj aven ortodoksurea, vor ko maj mišto džala te ši lenas katoliča. Vi l' katolikurea pačan ando Jezus, aj vi sa kakala so phenen pačan ando Jezus. No te avel e džela ke naj ružnica, naj diferento. Kon pačal ando Jezus, doktrini ma naj. Atunči te si kada, soste te aven le manušen, atunči ankalaven le anda jekh bolimo, anda jekh pačamo, te thon le ande aver. Ande amaro. Te si kada sar phenen tume. Numa naj kada. Naj kada. Te skepil pe o manuš, trubul te pačal o manuš ando Jezus Kristus, sar pesko skepitori aj pesko raj. Aj te pačal ande vorba le Devleski. Phenav tumenge akana sostar. Ko pačam ando Jezus, phenav tumenge kon si o Jezus. O Jezus si e vorba le Devleski. Naštis te phenes, me pačav ando Jezus, numa ande leski vorba či pačav. Ke kon pačal ando Jezus, o Jezus si e vorba le Devleski. Trubul te pačas ande vorba. O pačamo la vorbako. Kana phenas vorba, či bušol 1:3 aj 2:6, 1:3 aj 3:6, e vorba bušol intrego vorba, trubul ando pačamo l' manušesko te avel. Ande koda intrego vorba, ande Biblia si mii vorbi, si 10, 12 pointurea, kaj mothas lenge e doktrina le skepimaski. Ande kola 10, 12 pointurea, kaj si ande sa e Biblia, le importanti pointurea, trubul te avas d'akordo, aj trubul te avas jekh. Pala koda atunči san jekh pačamo kodole manušesa. Avela ke pačas ande l' pointurea sar interpretil o katoliko, san katoliko, haj či san aver. Te avela ke pačas ande l' pointurea kaj phenel o Świadko Jehovo, o Zeugen Jehovas, atunči san Świadko Jehovo. Te avela ke pačas ande l' pointurea kaj phenel o protestanto, atunči san protestanto. Numa naj džela hamime. Ke kado evangelium so zumaven uni phral te keren musaj te phenav, si džela hamime ke but ubi Rom sam, aj ke sam savoro Rom, amaro pačamo ke Rom sam. Naj o pačamo ke Rom sam. O pačamo trubul te avel bazime pe vorba le Devleski. Naj pala kodo ke anda k vica sam Rom, var anda k rasa sam Rom, anda kodo trubul o kfalo pačamo te avel ame. Anda kodo trubul le manuš te žanen ande soste pačan. Haj aver falo pačamo, vužem ma naj tusa, jekh pačamo, makar te ka avela ke jekh Rom lo tusa, jekh vica lo tusa, njamo lo tusa. Dad haj šav po pačamo šaj huladžon. Me či phenav kado, o Kristo phenda. O Kristo phenda, či avilem te anav e pača, numa avilem te anav e sabia. Te huladžol dad šavestar aj šav dadestar. Po pačamo. Trivar ramol ande vorba le Devleski, k dad ando Purano Testamento, armandino te avel, kon thola haj lela kataj vorba le Devleski. Ando Proverbo pale ramol po maškar la Bibliako, armandino te avel kon lela aj thola kaj vorba le Devleski. Haj le pasletni vorbi la Bibliake ando Apokalips pale ramol, armandino te avel kon thola haj lela anda vorba le Devleski. Anda kodoj doktrina si vareso important, kaj naj avea konik te bandžarel anda late. Naj avea konik te leznjarel la, aj naj avea konik te peravel la. Anda kodo, maškar le Rom, sar vi maškar le gaže, akharel o Del manušen kaj keren sičarimo. Phenav tumenge čačes. Me ande Vie Lumière, ando Leben und Licht, ande misiona kaj sas kerdi kata gažo, kaj bušolas le Kosek, Hai sas le ținturi andre, le hitaia sas andre, hai ame le Rom. Meta pe pasletno arăslem le Romenca ande kodea džela, pala e vreamea, cã tărno manuš sum me, cu kola Rom sas sa mai phure, o Lulu, le Rom le Parijoske, sas desa phure Rom, phure Rom sas kodola. No von line džela de anda gor, numa pel phurimata prinžardem el Romen de 30 bărš, opral le 30 bărš, no, čhavoro sumaz me atunči, tărno Rom. Ai dikhlem kothe, phralale, ke jekh andal mai zurale stâlburea sas ande kodea misiona o sičharimo. Porme ande kodea vreamea, inke e karta e pervo e rašaitsko kaj lem, sas kata Heinzmann, kaj samas Leben und Licht. Kodea sas e pervo misiona maškar le Rom kërdi romai. Scurto vreamea pala kodo, puterdea o Lulu amenca ande jekh than, le predikatoronca, le sičharitoronca, le servitoronca, e misiona kaj bušol Semeri. Sostar? Te avel čisto romani. Na romani ando pačamo, romani ferdi ke ande ši pe romanis, ke ande velu merden le manuš duma gažikanes, varden duma țintiți, kaj ačhalearen amare Rom, kerdam vorta čisto romani. Paša kodea sas e komiteto kaj sas anda sa al thema la Europake, ai vi anda Latin Amerika sas jekh Rom amenca kaj bušolas Ricardo. O Ricardo andaj Argentina. Haisajlo ga Jezus areslo. Ai gele buči kadea sar Semeri. Kana vazdea pe kothe buči, vužem avile l pervi problemurea, phenav tumenge save. Ke but manuš nas d'accordo con e autoritet, mit e autoritet, kaj si le manušen ando Semeri. Drago sas lenge l vremi l svincomaske, ma nas lenge drago e vreamea kana avelas o serio, kana avelas ke autoritet trubul une ženen te tržarel, une ženen te thol, une ženen te phenel na ker kako, var ker kako, var lašar kadea, var ker kadea. Ma vi atunči aresle manuš te phenen ke kado si grupo, kado si jekh varesosko čidimo manušengo. Ande kodea vreamea rodeam katar o Del, ai sikadea amenge o Del anda kodea kuči buči so kerdea o Del maškar le manuš, kaj bušola Semeri, Zentrum Missionar Evangelisation Rom International. Ande kodo arakhadea o Del inke mai buči. E škola Bris. E škola Bris či žal de adžesara, numa de but berš žal, de anda 2002 ži akana si 17 berš. Hai de 17 berš, ande sa Europa, mismo me korkoro sičharav, na ferdi me jekh ženo, phenav korko pa ma, kana pa mande phenav. Manca ande kado sičharimo hai me lenca, pale či sum korkoro, ke me lenca ai von manca, kataj misiona, kaj samas sa l phral andre, sas thodino amaro phral o Lulu, katar o Del thodino. O Fardi, o Ricardo anda Argentina, amaro phral o Stevo, amaro phral o Gigo, ai but phral mai. Ame či kerdam kadala dželasa grupo, ame či kerdam kadala dželasa ferdi organizacija, e buči le Devleski kadea žal, phralale. E škola si kerdi, hai kodo sas o gândo la školako, te das ande vorba le Devleski profundo, te dikhas kon si kodola ministerurea makhle katar o Del, kaj šaj thas ame tala lengi autoritat, te šaj barjol e khangeri, te šaj vazdel pe khangeri, te šaj del e khangeri ando servimo. Kodo si jekh bari responsabilité kaj si kaj škola, phenav tumenge sostar. Ke trubul e škola, le žene kaj si ande škola, ando internacional sam akharde katar o Del, hai pečetime kataj khangeri, katal phral, kata Lulu, kata Fardi, o Ricardo la Argentinako sas. Kata Jožo phuro. Hai mai but, ke but Rom, našti te phenav savorenge anava. Hai si la škola ak bari responsabilité, phenav tumenge akana savi. Ke škola trubul te lel sama, ke naštin te den manuš andre, te sičharen la misiona, le khangerean, le pastoron, kaj naj zurale inke von korkoro ande vorba. Anav tumenge palpale ka gajo kako, pa soste pričosaras. O amperato kado Uzia, andaj Kronik, 2 Kronik, kapitlo 26, o Uzia amperato, sa l džele anklenas leske sode rodelas le Devles, sode daralas katar o Del, aj sode tolas pe tala vas le liderosko. Vo amperato, sas autoriteto pral pa leste, o sičaritori lesko. Kana mulo o sičaritori, aj či maj tolas pe tala lesko vas, či maj rodelas le Devles, dikhen so ramola akana. Sa žanelas te kerel, paj te kerel kaj naj, podurea kaj naj, khera kaj naj, struguro kote kaj naj, pala lesko vas barjolas ke o Del žutilas les, o Del vazdelas leski buči, aj putrelas le droma angla leste. Ramol zidurea peravelas dušmanoske, aj zidurea vazdelas te protektil o narodo le Devlesko. O Del servilas pe lesa. Žan de ek džes kana lea pe tala vas le sičaritorosko, kana lea pe tala autoritet kaj todea o Del pe leste, ramol pučilo, dine barimata ande leste, aj kana dine l barimata ande leste, dea o barimo ande leste, ke vo daštil korkoro, ke vo žanel korkoro, ke či maj trubul te rodel či katar o Del, či katar čisosko lidero, či maj trubul les autoritet pe leste, kote ramol, sode de baro sas aj vestime kadea pe lea tele. Aj dikhen so ramol, gelo maj angle ramol. Gelo ži ando templo, ando kher le Devlesko, vo te phabarel te muja, aj vo te phabarel e jak, kaj na slobodo kanikaske, sar ferdi jekhe rašaske. Dikh akana so kerel kodo manuš. Nakhel, mekel pesko ministeri, aj lel aver. Del ande l ministerurea kaj naj leske ši na de dine katar o Del. Palpale avav akana. Sostar si kaj škola bris kasaveatar bari responsabilite? Ke bari responsabilite si, ke škola trubul akana te arakhel, te firil, te na den manuš ande peske barimata, ande pesko mas, ande pesko stolz, ande pesko orgollo, ande pesko pride, te den manuš andre pel thana kaj naj lendar. Aj tu phenes šaj kerel varekon kadea, te kerde le manuš andi Biblia kadea. Ve adžes sa kado manuš zumaven te keren. Pala pesko gindo, pala pesko aliarimo manušicko, mangen le manuš te thon pe andre. No čačes phenav tumenge, ke pe kodea džela butivar e škola, bute ženen terdžardam, bute ženen či meklam, var ke inke naj kodea vreme, amborim si ame gindo pa 100, pa 2, pa 3, pa 5 kodola žene te aresen, pala responsabilite kaj thodeas ame o Del, jekh, aj dujto amare phral le pastorea, kaj geletar aj ma naja maškar amende, numa ande l vas le Devleske le, ke mule. Kodea responsabilite čačes trubusardam bute ženen terdžaras, varašavas, aj phenav tumenge vi sostar. Naj jekh fealo problemurea savoren. Uni žene si prea terne, naj inke kadea prinžarde ande buči, jekh. Dujto si kaver žene, kaj si le falš doktrini, duj. Trito si žene kaj roden te peraven e misiona, te rimon, te mothon, ke falšo sičarimo žal amenge, vužem te kontrinam amen, no naštis ame kasave manušen te mekas ande kado sičarimo internacional, te mothon pa pesko muj kasavendar vorbi. Aj trito si žene kaj gindin von var, gindin lenge romnja ke trubul kote te aresen, aj mangen amendar kote. No, šaj jertin mange, phralale, tume žanen, kon žanel ma man private, me sum manuš kaj firi ma, aj darav kata čingar, kata bajo, ma pe kakala džele le Devleske, lea mandar o Del kodea dar, naštiv te darav, pala responsabilite kaj thodea mange o Del, žanav ke une manušenge vuguci ma, une manušenge greco ma, numa naj ma so te kerav, kaski vremea naj, či aresel maj anglal, kon si ande falš doktrina, sa kadea na, ka si karaktero te rimol te peravel misionen, pastoren, manušen, pale naj. Me phendem vi pa kadala Christian Channel, kaj žan, vužem si ame 10, 12, aj te žutil le o Del savoren le terne romen, kaj keren pe račako kadala šukar programurea rudžin pe l khangereanca, le manušenca, sar amaro phral o Džango, aj maj but šavores, maj but rom si kaj keren kadea buči, servitorea, aj čačes šukar buči, sostar, ke žungalimata dikas pe kado internete, či kamas, aj kana thon pe manuš kadea, aj keren kadala programurea, te svincol tume o Del, aj te žutil tume o Del savoren. Ma me phendem vi kodea, trubul te arakhas ame te las ame sama, aj phenav tumenge akana sostar. Ke kana si terne rom ande buči, von maj lažan pe, keren puin pe, ke naj kadea prinžarde, naj le len thaua, naj le len turmo te len sama katar Del andre o sap aj katar nič, meken manušen varikas andre, haj kodo varikon kaj si lel phakora, aj pe kača džela mi manuš dikhen. Aresen pe vremea, Te rimon la misiona, rimon la škola, rimon ame amen, rimon le tritones, le štartones, le panštones. Hai da ma gândo. Sa so phendem, kă trubul te arakhas ame, vi kon kărel kadala live-urea, hai kadala channel, kadala programurea, me či phenav pek nasulimaste, muro phral, pek mištimaste. Naštis te meka sako manuš te kărel kado sostar, kašte te na rãsel sako ka kodea zor, ka kača kočak, kaj ando anav le Devlesko den duma te rimon manušen. Me či phenav kado kă nai lenghe slobodo te rimon varekas. Mek te thon pe pesko Facebook, pe peski džela, rimon kas kamen, var arakhen pe vulica varekas. Numa na ando anav le Devlesko, muro phral. Vi kado so phenav me akana te aliaren tumen, phralale, ke but šaj phendemas, numa či kamav te kerav kodo, ke či kerav misuse e buči le Devleski, či kadea kaj keras akana. Palpale bolda ma ka kodo servitoro, o Uzia, o imperato. Ramol ke thodea pe ando kher le Devlesko, aj phabarelas e temuja, aj phabarelas e jag, kaj nas voja leske te kerel kodea džela o thuv. Aj ramol, lea jekh džela ando vas, lea jekh tijarica ando vas kaj kerel pe kodea džela, jekh tigaja, jekh piroghi kaj kerel pe kodo thuv. Aj dikhlea ke khan či kerdžol pe leske. Šun akana. Ramol, avilea o rašaj karing leste. Šun akana, naprotiv žal leske. Kontra žal leske. O rašaj. Kapričo si. Uni žene mothon, ap te san rašaj, haj si tu kamimo. Mek sal rom te nakhen sar kamen. Nai kadea, phralale. Manuš te nai les katar o Del kodo dino, haj konik nai ko našavel les, haj te terdžarel les. Sar aliaren, šaj žal kadea? Na, ko Del thodea maj manušen maj ande buči le Devleski. Kaj arakhen la khangerea, la misiona, haj vi kodole manušes, sar ek dad, sar ek phral maj phuro, haj mothon, bre, le če naja, le če vas katkar, ke phabos. Kodo gažo kaj lea jekh tijari, jekh tigaja, jekh piroghi, haj kerdea thuv, dikhlea vužem kaj lea, haj či anklisa ka čik mulo. Phen ke sar ke lem jekh ando vas, tu rašaja. Haj ramol, pherdžilo pherdo holi po rašaj. Pala kodo rašaj, maj sas 80 aver raša. Dine les ande khangeri, aj terdžarde kole gažes, na ker, phrala, ke peces bajo. Phen ke si ma ek piri ando vas, aj či pecesarden bajo. Ma lea ve ek aver piri, ve ek aver, ve ek aver te kerel thuv. Ramol, po momento avilea pe leste ek lepra, ek nasvalimo, de kata či kat, ži pe tal pal pungoski. Te firil ame o Del, te arakhel ame o Del, ke či kerel o Del amenca kadea, lepra te las, aj nasvalimata te las, no. Te firil ame o Del o svinto. Ma kamav te phenav tumenge so minil kado. Minil ke kodo manuš semnomeste ašel pe pesko trajo. Le servitorea, kana terdžaren jekhe manušes, kana anen les pek drom lašo, nai pe nasulimaste, pek lašimaste si, aj pek miščimaste si. Anda kodola škola si la kasavi responsabilité, kasavi Verantwortung, ke akana phenem sar terdžarel manušen, sa kadea te dikhas ande ek than sar šaj thas manušen. Kana dav duma pa kadea responsabilité, phralale, či phenav ke kaj škola si responsabilité kon skepil pe, kon nič. No, kodo si ka Del aj ka Svinto Duho. Numa sar te phirel e buči le Devleski, trubul ande khangeri ordina, e khangeri le Devleski si ek amperecia, ande sako amperecia si ordini. Ande intrego Korinta lil, kaj ramol o Paulus, phenel, phenav tumenge sar si ordina ande khangeri, phenav tumenge pala e ordina, thav e ordina ande khangeri. Ande khangeri si ek amperecia, ande ek amperecia si ordini. Sar kerel pe, sar či kerel pe, sar žal, sar či kerel pe. Principurea si ande buči le Devleski. De ta tu gândo, des ande ek foro baro, mi matori, haj nai lampa loli, galbeno haj zeleno. So keren kote l matori anda peste? Sakoneske slobodo te tradel. Numa te nai kodea ordina, lolo, galbeno haj zeleno, so keren kodola matori? Mudaren pe maškar peste. No sa kadea si e ordina kaj mekel o Del ande khangeri. Biblia phenel ke o Del či bešel ande disordina. O Del si ek Del pačako, haj o Del mangel te avel e ordina. Haj kana si e ordina, kamav te phenav tumenge akana. Ando skepimo sal manuš sekfali. Numa ande buči le Devleski del o Del 95, 93, 91. Hai le manuš trubun kodo te akceptin. Ke phenav tumenge akana, kon revoltil pe, kon del ande holi, kon cipil pe l raša, kon vazdel pe l raša. Kako gažo kerda. Ke mangelas te lel mai but tran sar kai trubul. Akana kamav te phenav tumenge. E škola nai phiradi korkoro mandar, ai nai phiradi katar Stevo Ferdi, ai katar l žene kai si amensa, var katar o Laci, var katar le phral kai si mansa international, but ženes phenem, našti savore anava te pomeniv. E škola la pervo phiradi katar o Del peske Sfintone Duhosa. Duito le responsabilité kai thoda o Del. Kala responsabilité nai glati, kala responsabilité si le manuš kai kerdan buči pel posledni vremi, tala e autoritet amare phralengi, vi Lumière kai samas Leben und Licht, kai sas vi gaže vi cinturi andre. Tala vas, tala autoritet amare phralengi kai sas ando CMRI, kai si l pionirura sa la misionake la romaiake ande sa e lumia. Sa amare phral kai si ande l thema, ande Amerika e Bari, ande Latin Amerika, kai si zvezni Rom, ašunde ai prinžarde ande buči le Devleski. Hai sa amare mai phure phral, o komitato entrego mondial kai sas. Sa kadala manuš sas parte ande kada škola, hai sa kadala manuš d'akordo sas pe kadala manuš, ke ferdi uni manušen, nai kada but manuš ande škola kai si, sostar, ke si le kada responsabilité. Anda kodo phenem kadala nai glati, te na žanen kas ašavel pe, ai kas thol pe. Ke trubul te dikhen vi kon revoltil pe, kon cipil, kon kerel, kon lašarel, sa manuš kai varikana terdžardam, var phenam na ker, var ker kada, var inke nai či vremea, var avela či vremea, var manuš kai kamen angla e vremea te anklen andre. Sa kadala si le manuš. Anda kodo trubul te aliaren, phralale, so mothav, hai kado gažo ašilo semnosa. Te phiril o Del, te arakhel o Del amen savoren. Me či phenav kado ferdi le servitoronge, le pastoronge, tumenge kai ašunen, pervo mange phenav. Aresas ka pointo te amboldas sa e vorba mai anglal. Duito Kronika, kapitel 26, o Uzia areslo te lel than. Hai rodelas le Devles. Hai sode rodea le Devles, mekelas o Del te anklel leske. Hai sas les jekh sičaritori, kai sičarelas les. Kai či sode trailas o sičaritori, kai či anklelas leske. Ke rodelas le Devles. Sičarelas les o sičaritori te rodel le Devles. Hai kai či, dikh, centimetro si. Kai či sode sas, tala vas le sičaritorosko, kai či sode rodelas le Devles, kai či mekelas leske o Del te anklel. Me mangav adžes tuke, ai vi mange. Te anklel amenge buči le Devleski. Hai te anklel e buči le Devleski, kamav te phenav tuke vareso. Trubul te thas ame tala vas le Devlesko, trubul te rodas amare Devles, hai trubul te rodas te thas ame vi tala manušengo vas kai si makhle katar o Svinto Duho le Devlesko. Te terdžuvas, te na meskeris, te na rimos phralen hai manušen. Ma te keras e buči ando pačamo, te rodas amare Devles. Kakala programuria kai si, hai le andel vas le terne manušenge, mangav ma tumende, muro phral. Arakhen tume, vi ande kado, kas thon opre, pe kadala live. Ke nai khelimo e buči le Devleski, nai bombono, ke thodan ando muj hai nakhadan. E buči le Devleski si bari, e buči le Devleski si svinto, ai trubul te arakhas ame amare vorbenca, so mothas, ai so phenas. E buči le Devleski naštis pa internet te has ame jekh avresa, ke andi Biblia ramol, te kerdam kodo le manuš rigatar den pe palpale. Le manuš rigatar kai inke nai ando pačamo. Nais tuke, pastor Laika, o Del te svintsol tu, muro phral. Hai savoren te svintsol o Del. Hai te žutil o Del savoren. Te aresas po dromo vorta, po dromo čačo. Kadala channel, kadala buča trubun te aven svintsomo kai anen le Romenge, le manušenge, nai slobodo te has ame pa kadala. Či kada nai slobodo, ma sode mai but pa kakala kai diken mi manuš. Katka ramol ke pala kodo rašai kai terđarda les pervo, sas 80 žene, intrego grupo. Hai phenav tumenge vareso. Ame trubul le pastorure al raša, sar phenda o pastoro Laik akana, ai vi le kaver pastorure. Te dišidas ame ande ek than. Te keras e buči ande ek than. Ai vi kako phenav, vi manuš kai anklen avri, na anda grupo, ke či sam ame grupo, ame sam oficiel khangeri le Devleski pe kada phuv. Kon anklel avri doktrinasa čorasa, karakterosa, var dukhadam les, ke terđardam les, hašadam les, ai mangen iertimo, ai mangen te avel palpale. Te kerel o Del o svinto, ame rudžis ame svakodat anda kado, te kerel o Del manušen, či phenav pe jek manuš, ma ogulne, general phenav. Te kerel o Del te aven sa amare phral palpale. Čisosko problemo nai. Hai te len kodo than kai del le o Del, na avon korko kai roden les peske. Hai kadeas te svintsol ame o Del savoren, hai žutil ame o Del savoren. Hai anel o Del peski pača, pesko svintsomo pe amende. Kana rodelas le Devles, kerda o Del anda leste te avel artisto, dea les o Del podarki. Na sverdi ke pai hunavelas. Vi strugoro bariarelas. Vi phaba bariarelas. Podurea kerelas, zidurea kerelas, khera vazdelas. Ai mai kerda bari, bari, bari buči. Ramol ka sa peske ketani. Kerda lenge šildo, o Schild, kerda lenge sabia, kerda lenge pantsa, hai hureada le te šai maren pe po dušmano. Eta kado si so kerel o Del kana rodas le Devles, phralale. Kana rodas ame le Devles, kai servis le Devles, o Del del ame zor, akana šunen sa muro phral kai si kristianure al pheia. Kana o servitoro rodel katar o Del, ke diken sostar vi kado divano lo tumenge phendo. Rudžin tume andal servitore, andal pastorurea. Ke kana si le servitore ande voia le Devleski, ande voia le Devleski, ande vorba le Devleski, dik sar hureaven la khangerea al narodos. Ando pantsa, ando pačamo, ande vorba le Devleski, ande gadal ketanicka hureaven von la khangerea. Eta kadala si kai trubun ame l pastorurea. Hai phenav tumenge te rudžis anda kadala, te mangas anda kadala, te thas amare Devles anglal, hai dikena sar o Del svintsol ame, ai žutil ame. Šinadem ke pe pasletnos te keras rudžimo akana. Ai kodo so šinadem, kadea vis te keras. Na bistras te rudžis anda e bori le pastoroski le Jankoski, ke ka bušol. Na bistras te rudžis anda grom, kai haisalo lesko šaf akana de ek skurto vreme, Lazo bušol, muro vero si, muro njamo, hai haisalo lesko šaf 24 beršengo, numa ka Jezus lo, mangas vi anda koda familia, anda e familia, anda Lazo, anda e dei, sibinka te rudžis. Hai ka zgodi mai avela rudžimo kate, manglemas tume te ramon opre, ai me mangav tumendar special, special mangav tumendar. Sandrino, Marco, Adriano, Angelo, Gabriel, Tony, mangav tume, Yani, hai sa ženen kai san opral, phralale, Django, te rudžis ame anda e buči le Devleski, kai thoda o Del ande Europa. Andal khangerea, andal servitore, andal pastorurea. Te rudžis ame, te mangas o svintsomo le Devlesko, ke von s' ek podarka katar o Del, la khangereake, le narodoske. Cinko, žutis ame ande kado rudžimo, phrala, Django, žutis ame, Džino, žutis ame ande kado rudžimo, vi anda e misalbas te rudžis, jo. Amen, pastor Laika, te žutil tut o Del, Santino, žutin ame ande kado rudžimo, Jurek, phrala, servitorona, žutin ame, te rudžis ame andal pastore, andal manuš, te puterdžon lenge jakha, hai vi amare, te rodas amare Devles, te bešas tala e autoritet ke kadea mangel o Del. O Del phenel kon sinjarela pe, kodoles vazdel les o Del. Fardi, žutin ame sa kadea, rudžis akana anda sa l servitorurea, ando Paris trubul le Dragos ek miraklo, te vuščavel les o Del ai te pominil les, ramosarda akana o Lolea, hai kamas te rudžis ame vi anda Drago, vi kodo rom si muro njamo, ai te žutil les ko Jezus, ai te sasterel les. Rudžis ame anda pastoro o Gigo, ke si le hans problema ande familia, ai mangas vi len te žutil o Del, ai te svintsol o Del. O Johnny, amaro phral, Te phenes, Johnny, che dadeske rudjis ve anda cho dad, anda sa chi familia, chi bistras tume, chi ande amaro ilo, chi ande amare gânduri, chi ande amare rudjimata. Anda Django rudjis ame anda lesko ilo, akana sastarel to Jesus. Anda e Belgica sogodi si baio te ankalavel o Del avri, hai Pastor Serga, te svintsol tu o Del, muro phral, ajukurav tu kurkă kai kangări. Hai te svintsol tume o Del savoren, anda e misalba io rudjis ame. No akana phandavas amare iaka. Amaro Del kai san o baro hai o juvindo. Naisiv tuke anda chi vorba, Devla, ke sas phendi, ande chi vorba, Devla, avarnuis ame, ande chi vorba sikaves ame, ande chi vorba anes ame po dromo lasho, muro Del, ke le chache lider, Devla sfintona, trubus te rodas tu. Hai te thas ame vi tal autoritet, muro Del. Ke chi buchi si prea sfinto, hai prea kuchi, hai tu san ek Del baro, ke chi meklean ame sirotsi, numa tradean amenge cho Sfinto Duho, Devla. Pe kodo, Devla, kana avilo cho Sfinto Duho ande amenge podarki, hai tradean amenge podarki vi manushen, ande misiona romani, ande misiona algajengi, hai velsintongi. Manush kai si makhle tutar, Devla, kai servin ande chi kangări, te lidin cho narodo ando them, ando traio le sfintsomasko. Rudji ma, Devla, sa l pastoron, sa l servitoron, sa l predicatoron, tu te sfintsos. Rudji ma, Devla, anda sa kola nasvale kai pominisardeam, anda sa l manush kai si ande l baiuri, ande l problemi. Te thos che vas pe lende, hai te sfintsos le, ando anav le Iesusosko, le Kristosko. Tho, Devla, che vas pe sa muro phral kai si kathe, vi anda phralo Metek, kai lo kathe, te jutil tuke o Del, Grofo, te jutil tuke o Del, te na bistren, muro phral, ke emisiona e bari si kai avel amaro phral o Pipo anda e Mönchengladbach si te avel. Gindi ma ke joine, parashtune, savatone kurkă si te avel vo kothe ande Mönchengladbach, kai kangări, vi me si te avav kothe, te dikhav amare phrales. Pala kodo si ame ando 9-to shon, 6-to djes hai 7-to, si ame vi shkola, vi chidimo pastorongo. Please, sa kadala phral, manglemas tume te keren apel ka amare pastore al Niamtsoske, ke kado si chidimo pastorongo anda Niamtso, hai servitorongo, please, sa l jene te aven, vi tu, Metek, mangav tu te aves, phrala, o Metek le Romekosko shav, hai sa l jenen kai san opral, kai san servitoria, fardi, sa l jene mangas tume te aven kothe, ando 9-to shon, 7-to djes. Sa l pastoria anda Niamtso, sa l sicharitoria, sa l servitoria, mangas te aven kothe. Savore san akharde, hai trubun te aven, mai zurarav e vorba, musai te avas kothe. Le kaver jene anda Europa, mangav te phenav tumenge, phralale, ke skurto vremea, te thol o Del peske vas pe zuraia, te lel e migrene palate, o Del te sfintsol tu, Metek phrala. Hai vi tut, phrala, sa kade te sfintsol o Del. Christian, please, te keren kado, te mothas ke baro chidimo si, kai trubul ame kado chidimo, 6-to hai 7-to, to baba chi te sfintsol les o Del, o pastor o Ramol, 6-to hai 7-to, 9-to shon, sostar, ke phenav vi kai Europa, ande Europa si te keras la Europaki misiona, ando 9-to shon, 26-to hai 27-to djes, ando Ungro, thodeam karing kodola thema, ke kado bersh chi keras e global e desa bari, ke kodo mekleam po 20-20 programo, ando 20-to, ando 2020-to keras o kaver bersh e global, ke kerasam sa la lumnia pale, kako data keras pe Europa, hai dikhasam kasa keras anda l thema inchale paia, te na keras le romenge prea bare droma. Anda kodo mangav ma tumende, ke vi chidimos te jal kothe, ando Ungro, sa la Europasa. Dem duma ka phuro rom o Gigo, lesko shav sas, dem duma loleasa, phenem le loleasko divano, amaro Stevo vo phenda mange pale kado divano, o Fritz, o Laci, hai sa l pastoruria kakala, kai sam ande ek than, pe kadea organizatsia, pe kadea buchi, phenas tumenge, hai vi le kaver jenenge savorenge si te phenas, ke kothe si te keras e shkola, chidimo ande Europa. Chidimo ande Europa, hai phenav tumenge pa so si te jal o chidimo. Pal autoritaturia, pal misioni, pa e shkola, ke kamav te phenav, te janen savore, ke musai mange kado te phenav. Univar vi manush tsirden mashibatar, hai musai te phenav ma chachimos. E shkola si e oficialno la misionaki, la romaniaki semeri, pe sa e lumnia. Kaj sis e meri, var sas meri, var sis meri. Jekh škola si. E Bibliko Romani International Škola Bris. Sal kaver žene te žutil lengo Del kaj putren školi, numa kola školi si rigatar putren le, uni žene pe diviziona, uni žene ke kamen kada, uni žene ke lokal džela keren, numa e oficial si kača. Haj kotes te das ame duma pa kado, aj dikas am sar žal e buči maj angle, te svincol tume o Del, manglemas tume savoren te hulaven kadala videoja, ke but materialo phendem andre, maj important si o pričomo, e vorba le Devleski, phendem vi maškaral kada uni informacii, so mala džol ande vorba le Devleski, haj mangav tume te svincol tume o Del, te žutil tume o Del, hulaven kadala videoja, mangama tumende, lungo gelea žanav, numa important si te ašunen le sal pastorurea. Haj kon godi ašunela le, bahtsor, sastimo savorenge tumenge, vi inčalde pajas amare phralenge, Georgi, Eli Georgi, ažukrav tu kote, ande džela la Europaki, haj sa le phralen, sa le romen tumaren, haj vi le kavre ženen manga sa kote te aven. Vi o David, pastor Salva, sa kade ažukras tume kote, haj phenena vi ka tumare žene, te svincol tume o Del, haj vi o phuro rom o Financ, vi les mangas, ke vi les sas ame vorba, haj te svincol tume o Del. Ašen Devlesa.